Talo fatu sa mo ni tayo fo man wi up. Tato fela fa ia I fa nu ngan lei. Lona alofa mo lona ngan lei mo I tato. Ai o mai se tato ta po ia tu ile tua. Ona fetara ia tua ile o ia te ia. Ina aru ia ona lau upure na. O te ale te moni sai tonu o lau tamatini. Ona alu atua ile o ia ilona fale. O mo ilona tamatini o te oto I lunga moenga. Au te ale te moni. Lea tātou te tālo mo lea ngang pa ia. Tātou wifo ma te tālo lea tua. Lea tua e lo mātou te māpa ia e. O laua fio lea tua ona nafi o nei mātai au. O laua fio foi o le li tupu o le file mu. O laua fio foi ina e whaia le fuafuanga I lona matango fia. Te ala whae lau whanau whatuatua o lau atunu o Samoa nei whanunga le lei. I lau puipuinga ma lau lawe ina o mātou tangata o mātou maua leo la fau ma le malo si fau le nei taia. E ala leo o mātou o le atua I lau fio le nei taia o fau manuia. Nei e alofa mauina mailo nganga pa ia e baptiso ina I mātou. Nei a mātou whaia I le nei tapua inga I le ava ma le wha mau. Ai whaasiri nai se vi inga mō na o fio. A fio mai anganga pa I ai ono Yesu ala tuailo mātou te talo. Amen. O le whaitau wina o a fionga pa I ale atua. Tusi whiwhilia mo tātou le nei tai au e tusai mal whasinonga le tus whaitau waso le kalesia. Ua mō mai lea I le whenga inga fōu. E mga lian tusi e maa rekoron tāu koe fitu. Ala o whaita wina ma le whai upe luas fulu whaase I whangata mai le whai upe togus fulu. Whaafonga ia fionga pa ia lo tātou ali. Ua tūlai o ia nei lea mea. O na maliu ane lea o ia I lau e leo tūro ma saitonu. Ua ulu atu ia I le fale, ua fina ngalo foi na ia le iro o ia isi. Ai le mawhai o na whaalilo ina o ia. O wāl fafine ua I ailan tamatene ia nganga leanga. Ona whaalongo le tala ia te ia. Ona saua I lea o ia te ia ua whapa mai ona vai. O le fine e le ni ia. Na whanau I suria, ua ia whatonga atu ia te ia. Ni ia turia I whawha te moni mai lana tama. A ua petala I atu Yesu ia te ia, se iluai ma ona le whanau. A wai le tatau ina ave mea ai le whanau ma lafo I uvi. Ona tali mai ai lea o ia te ia ua whapea mai. Lea li ie e moni a oe. Ai ui lea uli lalo lau ai la tau I momoi mea tamu. Ona whetala ia tua I lea o ia te ia. I nā luia ono lau upune nā. Ua te ale te moni sai tutonu I lau tamatene. Ona alu atua I lea o ia I lona whalu. Ua mawai lona tamatene o ta oto I lunga muenga. A ua te ale te moni. Ia whamanu ia mai lea tua I le tātou whaitau mwhanonglongo fo inisio na fiong pa ia. Kalu ina pero na nganga pa ia whamalama atili mai I tātou. Ai atu mautupe ia te ia le vinga nei se o le whaavau lava. Amen. O le launga le swafa malu o le atua le tamā le alo ma le ngangasa. Amen. Ua mole matua me le tusi le sa tātou whaitawina le nei tae au mwhanonglongo iai. Tusi le vangalia tusi e maare kolon tāu koe fitu. A ua whanga aina ia le whaiupo e luas fun ma le valu e whai mo tātou matua le nei tae au. E whaapea lona whaitawina. Ona tali mai ai lea o ia ua whaapea mai. Ia li ie moni a oe. Ai ui lea uli I lalo lau ai. E ai la tau I momoi mea tama. O le manato o tu e tu sai ma le whasinonga le tu sfaita waso le kālesia e whakasa e whapea.
o le whātuatua o se whawhine onu ese. O le whātuatua o se whawhine onu ese. O le tātou tala nei tae au. O le tala le whine lea ma le nu o e leni. Ai sa whanau o ia i suria ma unofo i saitonu. Ai o le alu o le nei tina e sa ili a Yesu. A tau ia tangata saitonu i la aso. O tangata ia o whaingoaina o le au Gentiles. O tangata onu ese. Awa o tangata ia e le talitonu i le atua. E se foi o lātou atua lātou te tāpua i ai. E se foi o lātou tūma ngai whanua. E mamao foi o lātou talitonunga. Ma oa onga i a Yesu. O le ala lea na aduai nei tina e sa ili a Yesu. Ono lana tamatene le ua maua i mai leanga. O uma foi o na whea vea i. E le mai lana tama. O uma tau la sea. O fō mai fō ia lei lava se lātou e mawhai o na wha malo lo i lana tamatene. O le wha longo la nei tina. No le ua o atu le malanga tala i Yesu i lo lātou nuu. Lea nei alua i sa ili a Yesu. Sa ili a Yesu pe iei lava sosoani mo ia malana tamatene. O wao ia wha longo i ngaluenga i a Yesu sa ia whaia. Ngaluenga tala i a Yesu e le ngato ana launga. O ana wawenga e meise i foi o le wha malolonga Yesu na whai le toa tele le moto o tangata. O le alen wha malosi ai le tina i le alue sa ili a Yesu. O le lofa wha matua. O le lofa wha tina. Ina ia wa ai atu o ia o mawhatia la mtama. Ma ua tau au ina le eisi wha moe moe. A tātou vai foi le nei tala. E atangia mai ai o le tina e tino ue sa ili di fisosoani. Ua le pole lavo ia i se isi tangata po se isi mea le va ai mai foi o tangata iutaia ia te ia. A ua ia whaatino lava lana ngaruenga whaatina. O le alofa lava leo. Ua alwa i taimi lea. E le italia ina foi le toa tele o tangata e mese e foi le whewa i whaatasi o tangata nu ese ma tangata iutaia. Ono le mea lava lea o le ese o lātou atua. Ese o lātou tarito nunga whapea foi. O lātou manatu. Au le alu o le nei tina. Na ia alu lava malona whātou atua. E le whapea o se tina sa ia talitonu mau ia muli a Yesu a e sala ngona lava ilona loto. O Yesu o lo iai le tali o na matianga ia. E oi lava o ia iloa ma mauti noa te ua le talia o ia Yesu ma ona mana onga. Ai na wha malu si pea o ia o lona vai a lofa ilona tamteni. Ai na ua la whailoa i ma Yesu. Ne lava na whaiai le tala a Yesu. Se ia luai ma ona le whanau. O wai le tsau ina ave mea ai le whanau i uli i lalo le lau ai. E ai ai la tau i moi mea tamu. O le whaatusa lea le tala Yesu. O le whanau o tangata iutaia ia. E whapea Yesu se ia whawhanga ma o ma wha malolo mua ia tangata iutaia. Se i whaatonu mua lana whanau o ana tangata. Sa ave le wha mua Yesu i tangata lana nuu. O whanga mua i la tau i le ame tonu. Ale tali atu al fine. Leli ie e moni a oe. Ai hui leo li lalo lau ai la tau i moi mea tamu. Ua talia le fine le tali atu Yesu i lana manao. Alo nau pea alo na loto ia Yesu. Leo ia whapea ai o le asina me tutoe. O le a poisi na lopa Yesu i lana savali leo ia latu ai. O le a ia whaatalitali. O le a ia talia ma le loto maualalo. O le tali a le nei tina. Na longona Yesu lo na whaatotua moni a te ia. Sila fia Yesu le nau ma le sa ilo nei tina ua tu ese au na popole ma lona wa ai whal tangata. Kapia foi le mātau mai o tangata o lana nuu. Ai ua ia alu lava e sa ili le ali whaola. E soani mai maftianga lea fia ngai ai malana tamteni. Alto e tali lea Yesu e stina lea. Ina alu ia oe ono lau upune nā ua te ai te moni sai tutonu o lau tamateni.
Ua lava upu ia le fine na ia tali atu ai a Iesu na iloa Iesu lona faatuatua. A o le upu fo'i lea le ali'i fāola na ia fai ai tinā i lea aso na malōlō ai lana tamatei. O le mana lenā o le ali'i fāola. O le mana lenā le ali'i fāola o le upu o le ali'i o le upu lava lea o le ola. Samoa ma lou fa'afoga lenei taeao. O se fe'au foi lenā e amatalia e foi fe'au ma galuega lenei aso. Ai mai le manatu autū o le fa'atuatua o se fafine o nu ese. O le tinā po le fine nei sa iai le naunaute'iga iā te ia. Sa ia tula'i savali ma sa'ili le mea e manuia ai lana tamateine. Lea na maua o ia i agagaleaga. E le'i nofonofo e lē paie le tinā. E le'i fa'atalitali fo'i o ia. Ai sea, ona o lona alofa i lona tama. Ma fa'amalosia ai o ia le sa'ili iā Iesu mo fesoasoani. E oi lava na iloa lenei tinā e lē faigofie lona alu atu iā Iesu. Ae sa iloa na o Iesu lava me fai ona tali atu iā te ia. Ona ua seliga fo'oma'i ma taulasea. O lana fa'atuatua na tu ese ai ona manatu ma ona lagona sa taotaomia ai o ia i lona ola sa'ili na ia manuia lana tamateine. E wapena fo'i lenei vai aso. O lo tātou whamanatuina ai le tūto o tasi e se tātou atu nu o Samoa ma le puleanga whakolonia New Zealand. E rei whaingofie le sa'ili sosoani ona ia tātou tua ai na ia manuia Samoa. Te tele o whawhitauli o lui tauna whawsangai mai lātou. Ono lātou nau lava lea sa'ili manuia. Au le lātou whātua ma le lātou whaamoe le atua. A leo tātou manuia ai. Samoa ai. Awane i ngalo ia te tātou le tauti i ngā o tātou tua a. Awane i ngalo ia te tātou le lātou polonga. Lea na o lava le toto na masaa. Aina whai lava a wale lumana i manuia o Samoa. Ule tātou atu nuu, tātou tangata. I ma whai o na whaatusa o tātou e pei o le tina lea o le tātou tala ni tae au. O tātou o tangata o nu ese. O tātou na iai o tātou atua, o tātou tautonunga, o tātou tapua inga. Ao le nau fo ile o tātou tua a. Na lātou talia ai, le tala lei ina wo o mai no whanua Samoa. Na lātou sa ili foi, na lātou mou ai le tali. Ao le nau foi, nao le urua misionare leo Ioane Viliamu. Ina wo o mai lau whanua Samoa le tala lei. O lana whātua foi le atua lea ua ola i foi le tala lei ma wāwa i foi Samoa. E one i ngalo ia te tātou Samoa i le tātou atua. O Samoa e whaavai le atua. O le atua o le tātou malu a papa lea. O le atua o le tātou whaamoe moe. O a mea lo whea ngai mai tātou le nei vai tau. Pea foi ua whaavai vai ai lo tātou ola whaatua mo lo tātou ola tau mawhai. Ale whamanatu mai le tala leng ni tae au. E ale le tātou tala lea ma le whawhine o nu ese. O le tina lea sa ia tūlai. Sa ia savali, sa ia sa ili, ina ia manuia lantama. Ia whapena tātou, ia tātou sa vali Samoa. Tātou sa vali whātasi me ia tātou sa ili ile ali i whaola. Tau apel tātou tala, o ia lo iei tali o mea uma. O tinali al tātou tala, e leo sangata iutaia, o le tinali nu ese. E le tali tonu foi o ia ia Iesu pena ia va ai ma whaalongo i nia wa onga ma whaamalolonga Iesu. A o lana loto. O lana loto lea sa ia la ngona ina. O le li whaola o lo iai le tali i mea unga. A le aso foi nei sa a vei foi o ia malona a inga. E whai matangata whātuatua. A pena tātou Samoa. A wane i ngalo ia te tātou. O le li whaola o lo iai le tali o tātou maftianga uma. Ai o tātou e tātou sai. O tātou e mātau. O tātou e tino u. Tātou e o whaatasi. Tātou sa ili atua.
e manu i ai oe, manu i ai lau ainga, manu i ai sa moa atoa. Ne yaso i whia au mga luenga le a whia ngai mai tātou, tātou wha moe moe lava i le atua, tātou sa ili lava i le atua e manu i ai tiu te me whaiva, le a whia ngai mai tātou ne yaso. Ia manu ia tele sa moa, fuafuanga uma, ono Yesu. Amen. Le a tātou pese atu i le pese ua salnia le au whai pese.
whaasangati o tātou tālusanga, o le talo o le whaafetai, whaatuesenga, moli ata tātou manao i le atua, ma le tātou talo whaamanio, o le a tātou wifo ma te talo i le atua. Siri ese la ua fio le atua lo mātou tamā. A wālo ua fio le atua tolu taspa ia o le tamā o le alo ma le ngangsa. O la ua fio foi o le o ngā tutonu leo le ola whaatua tua lau whanau. O wā o la ua fio lava mātou te sā ili atu iai i teimi uma. O wā ua mātou i loa mō mātou mautinoa o lo iati o e tali o mātou mana o. O le vi inga o le whaafetai o le whamanuma le whaanetanga e whaafo i atu i la ua fio. Ai mese ai foi o le nei tae au fou ua whiala whaia i lau whanau o lau atu nuu i whanunga le lei. Mātou te langona ai le loto whaafetai i la ua fio tamā. Ona sa mātou mo moe le po ana ko e peio i mātou o ni whanau pun tangata le eisi wha moe moe. Sa la matia foi lo mātou wola i le fili ma le angsala. Na leo mātou wa ai le nei tae au fou manuio. E le ngata foi e se aso o wha popo lo mātou wola o mātou mau le mālosi mai lo fio. Mwhai o na wha atino inai o tiu te mwhaiwa. O ngā luenga foi o stofi ai i mātou e ngā lue ai. E vi i whai ai pēo mātou loto mo mātou o nganga i lo fio tamā. Ona o awala ese e te whaamanuia mai ai a te i mātou ma sa mua atoa. Mātou te whaaftai foi i la ua fio, ono le nei foi vai aso le nei vai tau, o whaamanatu i nai so mātou atu nu o sa mua le tūtu atasi. E tele o tau sanga sa mātou i lalo i ainga kolone mai New Zealand. A o le ngā luenga whaiwhai pēr lawa ia mo tauti i ngāo nei o mātou tua au o mātou manu ia ma ai tamai le nei aso. Mātou te whaamalo m whaaftai i lau fio. Whaaftai una e le tū lafo ina lava i mātou o lau atu nu. Eo i lava mātou te whaalonga ina fo i le suisu ia i o le tau, le tele fo i o teimi e mātou te whaangalo i nai lau fio. Ai le mawhai lava o na tu ua lo ngā luenga whaatama o lo lofa lava le te pui pui ma lawe a i a te i mātou, mea uma mātou te whaia. Whaaftai ono lo whaasoa mai fo i a te i mātou i le aso ma le aso. O umanu ia te lingi mai i a te i mātou lo whanau ma mese so mātou atunu nei na owane i onge i mātou i si mea tasi. O lo lofa fo i lava lea whaatama. Te whaamanatu mai fo i a te i mātou e owane i whaapoleina o mātou loto. Ai a mātou whaamoe moe ma whaatua tua i laua fio mo manuia te whaia mo i mātou. Whaaftai i laua fio tama. Ono lo lofa lava lea i a sa mua mo an tangata. E te whaia lava mea sili sili mo i mātou. Ai mese e teimi e tau mawhai aile li ala langi e whaavai vailo mātou wola whaatuatua. E tau mawhai lava e whaafe ese a i o mātou tangata. O lo ngā lua ina pēr lea nganga o lo o fio tonu o mātou loto mā nganga. O whai lava lea mwhaamalo si au i o mātou tangata. Ini a mātou mo o pēr le no while mū ma le whialofani. Whaatuk te le ina i whoilo mātou wola whaatuatua mo lo o fio matala le. Manuia i mātou umai lau tau singa. Le ngata i mātou i Samoa nei e whaapena i o mātou a inga o lo ta ape sala la wai tawha e fia nei la langi. Mātou te taili tonu i la o fio tamā. O mātou te talo o lo o tua tu i luma la o fio i le aso ma le aso lo e tali mai pia te i mātou o lo o pui pui ma la vea i mātou umai au aolofa. Mātou te whaaftai o no ua fionga pa ia. O upo le ola whanga i nailo mātou wola whaale anganga. Te ina i mātou le ala ma le ami o tonu, o whaila wale masuli o mātou vai ma le maala malame o mātou wala. Whaatonu tonu fo lau no mātou savalinga. Ina ia awane o mātou pā ua i loto fili ma le angasala o neina langa. Whaila wale am wha amalo si au mo mātou tangata. Mātou te whaatai fo i ono lo nganga pa. Ia ngan wenga whai pia i aso umalo mātou wola. E wha manatu mai a te i mātou o le tarita sili le o mātou tangata. Ina ia whātuk te le ina ilo mātou o la whātua tua ilo o fio. O wani i manu malo wa ili ali ila langi o mātou loto manga. O mātou whaaftai sili o lo waro pelo Jesu ke viso. Le ina whailawa o ia matongi o la taulanga sili lava leana e saunia mo le lalo langi atoa. Ina ia mātou
I lo ai ona whaafowina o mātou tangata pe ato mātou mānatu e mānatu i lona maliu ma lona toe tū ma le oti ma le tūnga mau. O le whailonga sili lava lea o lo lofa whātamai ai mātou toe whangu ina pia i o mātou loto mānganga ala te tau ona mātou wola e meise ai le tau tua i lau fio ma te tala lei. Ni lau fio pia le vi inga nesi o le whaavava. Ai ui lava i lea tamā o mātou whaaleo ina atu no mātou loto whaafitai. Ai tele lava o mātou sema o mātou angsala. Tele o mātou vai inga whaltangata. Ai mese i fwoi sa mātou atu nuu o Samoa. Tele o taimi o manu malo aile ali ala langi o mātou loto. Ai mese o mātou manatu. O mātou whai ei whai unga o le sa matonu. O mātou whai alava me e whamali e nai o mātou loto. Au le whai alo fina ngalo. E tele foi o taimi o mātou le talia i nā ile a ngangolo o fio malona musmusunga i o mātou loto. O le mawhai o na ulu whale mai eile a ngangapa i e tonu o mātou tangata. O le mātou wola wha maulunga, le mātou wola wha sausili. O manatu lava o mātou tangata o sa o matonu. Au o le whai e fina ngalo o lo o fio. O a whai nai fo inisi o mātou uso tangata lo tamawhai mo o e tamai. O mātou te tāro e leo fio i e fisosoani mai pia i a te mātou. I a ngalua ina pia lea nganga lo fio e ale lo malama lama. E toi musu mai ma whaatonu i a te mātou. Ne i awane i ngalo i a mātou loto. O lau fio ma lau fina ngalo mo i mātou whanau. A mā ngalo fo i a sā mua tamā. O alawi ni meo e sila mai ai o mātou le sa o matonu ai lau fio. O mātou o ese fo i ma le whaavai o sio mātou atunu. So ani mai pia te mātou. Awane i tū la fo ina o tangata. Mātou te mo mia pia lo o fio. E whamanatu i a te mātua. I a te mātou. I ala te tau ona mātou sawa vali ai. Mātou te ole lo o fio ta māno whai. I e whaafonga mai lo mātou talosanga. I a vea pia le totupa i o lo walpelo i Jesu ke riso. O le na malingi i lunga sa tau ni ia whama māma whama ngalo i nai mātou. Whaafo wina o mātou tangata. Ni a mātou i lona whaonga ino o mātou whaatau wa. E tau mawha i atu ai mō lau o fio ma le tala lei. Mātou te tatalo i lau o fio le nei tae au ta mā. Lau o fio le atu e whai manuia. I e whaafonga mai le o le ngā lau whanau. I a lingi mai o whaamanuianga i lunga i a sa moa mō tangata. Whaamanuia ia te i mātou umata mā. Whaamanuia fōi ia i la tau ua vea whai matai tai. Ai mese fōi le palemene o Samoa. Ta mai tai palemia o le sui palemia o le kapeneta ma le palemene. Ia la tau mua pēa ia mā whauwhaunga le lei o manatu fōi. A wāle tai te inga o Samoa mon tangata le manuia. O walavane i ngalo ia te i la tau o lau o fio e whaavai aisio mātou atunu. Ai me se foi o le neva iaso le whamana tuina o le tūto atasi o sio mātou atunu o Samoa. Au alama ne ingalo e lau whanau ma sio mātou atunu o lau o fio e wha moe moe ai mea uma mātou te whaia. Au wāse manui o Samoa. Whamanuia ia inga uma lava sio mātou atunu nei. Ai me se foi na i o mātou ta māmati nā mātutua o lo whaia pia le Lātou whaiva o le tāpua inga i tonu o lātou maota malawa alo whea ngai iai i mātou i whiau ma ngā luenga. I e whamanui a fōi i nuu ta i tasi a sio mātou atunu nei o li i fōi ma whai pūle o sao aumata ma i tai o lātou ua vea ma ta i tai o nuu ta i tasi. Mua pē lātou le tō whāma i lo o fio ta mā a wā fōi le teita inga o nuu ta i tasi a tonu o Samoa nei. Mātou te tatalo fōi i lau o fio, i e lofangia fōi le fontele ana mātou e ka le sia le lau a fono, le sauwha inga o ta mao le e ka le sia o komiti ese. Ka pia fōi lau au whainga nuenga stofia lava loa lau e ka le sia le ngata i Samoa nei e wha pia tunu mau. I e iei o whamanianga i lunga i a te i mātou ta mao. Tātou fōi ma lau o fio i le ni aso le amatare i o whiau ma ngā luenga. Fuafuanga ta itasi o tangata ma a inga ta mā mātou te tatalo i lo fio iei o whamanianga i lunga i a te i mātou. I a matar nei aso i lo fio whai na fo i lo fio. I manu iei mea uma mātou te whaia.
o nisi o mātou tatalo o tui nā tui luma lo o fio. A mātou tatalo tamā, iei se mele i tā ua lo mātou tatalo e alaiso mātou manuia. Pa iei pēlo fina ngalo, au alava lo mātou whaatau anau. Ono Iesu ala tuai lo mātou tatalo ale manuia ma le file e mua lo o fio le atua lo mātou tamā. Le alofa silisili ese o Iesu ke riso lo mātou o lii ma le mātou whao. Maftanga le mutsia malo ngangpa ia ia tu mau mai le yo mātou lunga, ma lunga lau whanau la langi atua. Ne ise yo le whaavau lavo. Amen.